ungaphila kuzigwebeni ngoba ukholwa kuYesu. Amen. Ngoba ukholwa kuYesu lithi izwi leNkosi akukho akugwetshwa kwaba kuye uKristu Yesu. Hallelujah. Namhlanje msani ungaphila ngaphandle kokuzigweba. Ungaphila ngaphandle kwayo yonke condemnation. Hallelujah. By giving your life to Christ. Hallelujah. By renewing your relationship with God. Ngoba uThixo, He didn't make any human being ukuzihlala kwe-religion, but ufuna i-relationship kunye naye uThixo. Hallelujah. By Christ alone. Amen. NgoYesu Kristu uThixo ufuna ubuhlobo uyawona umntu. Hey, Jesus. Lithi izwi leNkosi ndimamnyango ndinkqonkqoza ndifuna ubani angavunayo ukuze ndingene ndidle kunye nawe. Nkosi yami. Hallelujah. Open the door of your heart Hallelujah. for Christ to enter in your life. Hallelujah. For Christ to drain every wickedness. Amen. Yonke rebellion. Sonke isono Hallelujah. siyasuka Hey. wakuvulela Hallelujah. uYesu Kristu angene enhliziyweni. Nkosi yami. Amen. Ngoba kudingeka effort yakho, Yeah. akudingeki mandla wakho. Hallelujah, kunjalo. Izinto uThixo azifunayo lukholo enhliziyweni Hallelujah. nokuvuma ngomlomo ubukhosi bukaYesu Amen. okuzulawulwa nguye. Hallelujah. Uthe uThixo ebona uba sisesonweni kodwa wasithanda ngokunikela uYesu nyana wakho mnye ekuphala komzeleyo ukuze bonke abathi abakholwa kuye bangathabalali konke babe nobomi bungunaphakade. Amen. Hallelujah. Have this eternal life Hallelujah. by believing in Jesus, Amen. by giving your life in Jesus. Hallelujah. Open the door of your heart Amen. by giving your life to Jesus. Jesus. Ubomi ukuya uKristu Amen. ngaphandle kwakhe there is no life. Hallelujah. Ngaphandle kwaYesu there is no life. Kwaye singayibambi into yathi sazi uThixo ngoba ithi iBhayibhile angafuni inyana akamfuni uyise. Hallelujah, kunjalo. Give your life to the Son Hallelujah. ngoba yonke into ibekwe kuye. Amen. Yonke into uThixo inike yena. Njalo. Lonke ubukhosi, lonke ulawulo, onke Libeke amagunya, kuye. lonke ikhosi Yeah. uyawapha uThixo ulibeka kuYesu. Amen. Ukuze sibe ne-access to God. We need Jesus. Hallelujah, kunjalo. We need Jesus. Ayikho enye indoda